Takkutissaaq. Nuuk kallertoq. Nuussuaq qattaami isigisinnaavara, ikanerpiannguaq aatsaannguaq kallerpoq. Asuliinnaq uninngatikkaluassavara. Unnummullu tusaalerparput. Ima kalleruni eqqarsaatiginngivilluta taava Facebookimi allattoqarmat aatsaat pasittalerlugu. Aallaqqaammut isumaqarlunga qummoortarpaluttut. Kisianni nipaa allaakujuttorujussuulluni. Ja, takuuk. Tassa suli una kalleruusaartoq. Taannaqaami. Nipaa suli takkutinngillat. Sooruna immiukkiga filmiliuuteqarlunga. Marluk immiukkunarpakka, naluara ersinnersuggu. Filmiliummik nuuppunga.